Okay, müssen mer absolut daffe. Hammer schon, hammer schon, hammer schon, easy. Gehn mer mal Tilted. Gehn mer uff Tilted, ja. Was für Häuser, Doppel-L oder wie? Gehn mer Doppel-L. Nein, in die Mitte gehn mer. Nein, mer gehn in die Mitte. Was, in das schwarze Dach, oder was? Lang in der Mitte. Ja. Nein, das lang, länglich im schwarzen Dach. Backstein im schwarzen Dach, mir is halt schon recht. Genau, da gehn mer hin. Leute, jetzt wird's episch, Tilted. Oh, ich komm hier oben net immer, ich komm oben net hin. Is klar, muss ich unten rein. Wie kommst du oben hin? Ich schon. Ja, ich geh unten rein. Einer muss da unten reingehn. Ja, gleich fallen, ne? Einer muss unten reingehn, is eh klar, freilich. Einer muss unten reingehn. Ja, mei, da fliegt schon jemand her, oder? Ja, da han schon da. Ja, einer is am Balkon, am Balkon is einer, der hat e Pampe. Ja, ein Obdraht. Nein, am Balkon is einer, sag einmal, hörst du mir net zu? Ich hab mal gesehen, wie er gelandet is, der hat e Pampe. Glaubt ja, hab ich schon gesehen. Nochmal Abstand halten. Habt ihr's? Mal schon down, hab ich die. Ich hab auch einen. Ich bin absolut weak. Ich hab ein Medikit. Geht's noch uff? Ja, das brauch ich. Komm net uff. Natürlich. Brauch sofort. Habt ihr den oben ausgeschaltet mit der Pampe, mit der grünen? Ja, ich hab ihn ausgeschaltet. Ja, ich hab ihn ausgeschaltet. Mit der Pistole hab ich ihn ausgeschaltet. Brauchst du ein Medipack, oder was? Wo is denn der Weiß? Ja, ich brauch Ja, ich muss noch looten, Alter. Looten is wichtig. Ja, geh her, da, schnell, sind sie da. Ab. Oh. Gehn mer uff, oder? Da is noch irgendwo e Kisten. Ich hör nix, weil's da so Ja, ich bin ja einfach schnell runtergerannt, weil Wo is denn die scheiß Kisten? Leben. Da is Ey, was geht mit dir ab? Das hat es so. Sag mal. Wo is denn die Kisten? Boah, das war's nochmal. Ja, die is oben. Fallen noch keiner, fallen noch keiner. Nein, das geht sich wieder gar net aus da drinnen. Oder hab ich da null aus. Schon da unten, weißt du, wo die Kisten sind? Nein, weiß ich ja net. Das sagt mir ja keiner. Da is das Slurper ein Riesenthema. Hast du Falle aufgebaut? Ja. Gehn mer uff, oder was? Ja, wo ist der Slurpee? Der Busi, geh mal her, ich hab was für dich. Ah, wo ganz Slurpee, ja? Ja, das is aber der Lila, weil beim Busi hat schon Limo gezogen. Geh her, bleib jetzt stehen jetzt halt. Ach so, du bist hinter mir, ich hab mir gedacht, du bist, nein, ich hab mir gedacht, du bist oben. So. Oh, jetzt kommen noch. Ja, gehen wir ins nächste Haus. Wo gehen wir denn? Ja, aber jetzt hat jemand gehaut. Der sagt nix. Ich weiß auch nicht wo. Da unten. Oh, lass mich auch. Lass mich auch luschern da. Schau halt, schieß halt da runter. Da stehen ein Haufen unten. Wo sind die? Ja, da unten, da gehen wir runter. Hau mich aus da. Schieß noch ein wenig da. Wir haben einiges abgezogen. Ja, gehen wir runter, oder wie? Ich bin schon runter, aber ich komm nicht da, das ist riskant eigentlich. Auf geht's, da gehen wir hoch. Eigentlich ist es riskant. Ah, null. Ja, noch runtergegangen in den Tunnel, gell? Also. Da ist ein Tunnel und ja, da sind einige, gell? Nein, die haben da Ah, mir haut runter, ich hab mich aufgebaut. Da vorne eins, da vorne eins, geradeaus, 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 Leute. Down. Ja, ich sieh's, aber ich hab nichts Gescheites zum Schießen. Easy, da ist Ja, nein, da grabt noch einer, da grabt noch einer. Ja, der vergrabt. Ja, aber dann ist der andere auch nicht weit, oder? Ja, aber den, wo ich geschossen hab. Da, ein Loot, hallo, ich hab nix, ich hab nix, kann ich mehr schießen. Brauch Mun. Da ist ein Sturmgewehr. Sniper. Ah, wo ist der? Weg da. Hat die Lila nicht? Ist weg da. Oder nein, ich brauch Ding, Minigun Mun. Ja, Marcel, Loot, geil. Ja, und nichts bauen. Brauch Minigun Mun. Da hinten ist auch noch Loot. Da hinten ist auch noch Loot. Ohne Schiss, weil ich Oder jetzt ist Nummer da, die blaue Pampe, Kruzifix, dass mir alles vor der Nase weggenommen wird. Nur Sakrament. Gebt mir bitte Minigun Mun. Ich brauch die blaue Pampe. Jetzt hat's wieder einer genommen. Ja, das ist ja nicht da. Brauch Minigun Mun. Auf der Treppe hab ich sie gelegt. Ah, jetzt hab ich genommen. Da, nimm, da, nimm Minigun Mun. Annike im Keller oben. Braucht jemand Pampe Mun? Du hast dein Sturmgewehr weggeworfen, gell? Oh, das brauch ich. Wo hab ich das hingeworfen? Unten, du hast Mun Ja, ich kann da eins brauchen, ne? Kannst du mir das geben, ne? Da ist draußen auch eins gelegen, zufällig. Ich hab bloß 35 Schuss, Leute. Da liegt der Sturmgewehr direkt vor meiner Nase. Im Keller oben, ich geb da, ich hab 200. Wo liegt der Wo ist denn der Keller? Da, direkt vor meiner Nase. Wo ist? Oh, kommt jemand. Ja. Kommt jemand. Der im Keller oben, ich hab da hingelegt. Kommt jemand. Sag's nur dreimal. Ja, da, da ist er. Wo ist da? Jawohl, ja, haben wir. Mit Pistole. Lass mir mal was über, Kruzifix. Das Grüne. Jetzt geh mit. Nein, jetzt geh mit. Ah, jetzt geh ich mit. Wo ist denn der Keller? Mitgeh, mitgeh. Da hab ich mit dir. Okay, was ist da unten? Einen Sniper-Schuss geben. Shit, schon wieder. Da is noch einer da. Gleich, Müsli, ich hab jetzt kaa Zeit. Wo hat der hergeschossen? Is der oben? Am Berg oben vielleicht. Hey, ich brauch ein Ding, ich brauch. Oh, ja, Berge sind jetzt ja. 15 Schuss. 15 Schuss. Ja, gehen wir wieder in die andere Richtung, holen wir uns den nächsten. Der ist beim Haus, Omar. Schuss. Der ist beim Haus, Omar. Was für ein Haus? Der ist bei oben. Ah ja, da oben ist er. Einer ist down, einer ist down. Wart, ist auch down. Der Treffer wieder so gut. Du musst mal aufhören, du musst mal aufhören, die dann sie wiederbeleben. Okay, müssen wir absolut aufhören. Ich komm, ich komm. Bin ich, fahr mal ein bisschen, da bin ich. Ja, geht's mit zwei an. Nein, nicht. Ja, nicht. Warte halt. Wo ist er? Ich hab noch ein Leben. Dann sag ich ja, warte halt. Haben wir gleich. Habt ihr schon? Haben wir schon, haben wir schon, haben wir schon, easy. Dank meiner Hilfe ist eh klar. Jetzt hab ich endlich mal blaue. Habt ihr da ist ja ein Loot? Ja, die haben schon den Loot. Braucht den Loot. Ja, also der braucht wirklich den Loot, der Typ. Der braucht den Loot, Leute. Oh, da kommen noch, oder? Oder wer baut denn da? Hat sie nicht? Der andere. Hey, gib mir mal. Ja, ich geb dir gleich einen. Hey, das war meine! Tu die zu. Ach so. Ist Kruzifix. Sorry, wenn die da umeinander. Ja, Alter, da geht man aber auch weg und wirft sich den Loothaufen rein. Ja, stimmt auch wieder. Da ist noch ein Mini. Okay, nächste. Wo sind die nächsten? Habt ihr Verbände? Verbände. Ich hab Verbände gehabt. Die hab ich weggelegt. Kruzifix, wo hab ich die Verbände hin da? Hanni, da vorne unten liegen so viele Verbände. Das wieder mal an, hä? Haben wir Tilted aufgeräumt, oder was? Mei, oh mei. Geh mal, mindestens 15. Warte nicht. Geh zu mir, Junge, sonst kriegst du keine Verbände. Ich brauch Verbände, stimmt. Ist der Babuse? Ich weiß nicht, was ist halt da? Wie 15? Ja, ich hab ziemlich. Ja, gebt's mir halt was. Jetzt geh mit. Ja, ich bin da. Kann ich mehr nehmen. Brauchst du die wieder, Babuse? Ich hab grad da unten eingesammelt. Jetzt gib mir mal Ruhe. Chat, wir runter da. Also, jetzt hast du mal mein Lebensbalken noch. Da mein Lebensbalken. Schauen wir mal den nächsten, auf geht's. Oh, da unten. Da mein Lebensbalken. Da. Da liegt da überall noch Loot umeinander ohne Ende, Leute. Fünf gelangt nicht, glaub ich, oder? Ich glaub, das ist nicht der Teufel hergekommen. Ja, die fünf kannst du gar nicht reinhauen. Also ich hab jetzt vier Kills. Ey, lass mich rein da. Wir haben sechs, acht, neun Kills. Ich hab zwei Kills. Zwei Kills hab ich. Ich hab vier. Wie immer. Immer die meisten. Okay, geht's weiter, oder? Looten wir noch ein wenig, oder was? Ich brauch jetzt einmal AR-Mun. Ich hab 15 Schuss. Die hat doch, er hat doch 400. Ja, ich sag aber schon seit 20 Minuten, ob ich auch krieg. AR-Mun braucht er. Das hab ich jetzt auch. Jetzt fragt er nochmal, wo sind. Oder was? Nein, M16. Hab ich nicht. Schau einmal, habt ihr. Also. Riet, du, wer hat einen Sturmgewehr-Schuss? Ja, ich hab jetzt bloß wieder die Hälfte ab. Wo bist du? Ja, ich hab 15. Ich geb. Wo bist du? Macht's mal fix und fertig. Oh, leck. Ja, ich geb dir 42, dann hab ich selber. Warte, ich geb dir auch noch einen. Geh her. Jetzt, da. Ja, ja, mei, jetzt übertreibst du es wieder alle. In der Hackfresse kann ich hergeben. Was ist denn das für Scheiß da? Jetzt gehen wir weiter, mir nach, auf geht's. Was looten wir da noch? Da unten ist noch ein Haufen Zeug. Wir haben jetzt da die Chefs. Im Haupthaus liegt noch was Blaues, da muss ich rein. Wo ist Haupthaus? Das Blaues. Ich hab Schüsse gehört. Hey, der Sniper, der jetzt ist das. Irgendwo Richtung Osten oder Norden oder so. Ja, null. Null, Alter. Vom Berg aber Nordwesten. Ja. Ah, das heißt jetzt nicht. Wasser voll nach. Oh, da ist schon eine. Boah, hab ich immer absolut drauf aufschauen. Oh ja, meistens sind sie aber am Dach rum, gell? Also gehen wir weiter, oder? Da war noch keiner drin, oder? Da ist noch Kisten. Ich weiß nicht, ah, die ist da oben. Da ist noch Kiste, da ist ungelootet, Leute. Sag ich, ey, da ist noch blaue. Lampe, Junge. Mal mitnehmen, geht noch. Oh, nein, die Klasse, die mei, oh mei, oh mei. Ungelootet, Leute. Wo? Oder nein, die hab ich gleich gekillt wahrscheinlich. Da hab ich schon gekillt. Da unten lauft ein, zwei bei Norden. Ich weiß nicht, wo sie seid. Zwei bei Norden. Was soll ich noch sagen? Okay. Ja, okay, also weißt du. Jetzt kommt er auf, ich hau ab. Weil das wird sonst nix. Ja, der kommt nicht. Da ist er, da vorne ist er. Ich hab einen ausgenockt. Ich hab ihn ausgenockt. Down. Da ist noch einer bei mir. Jawohl. Der is One-Shot, der is One-Shot. Haut ihn um, der macht mich fertig, jawohl. Also, Alter, ja. Sauber, Leut. Und wiederbeleben und bauen. Was? Hast du Mess? Ja. Passt. Muss ich gleich Loot sammeln. Ich brauch den Medipack. Ja, die blaue Tür. Ja, ja, da die nimmer. Aber ich hab a grüne auch, also mir is das wurscht. Medipack liegt eh uns da, na, passt. Gut zu sein. Ah, nimm's noch, Babuse. Ja, meins, da, schau her, meins. Ja. Wo sind? Ja, her damit, mit dem Zeug. Nein, ich brauch nicht. Die blaue war eigentlich meine, aber nimm's ruhig. Ja, das ist gut. Nein, das war nicht meine. Oder ich hab Sniper. Das war ich. Also. Ja, das ist intens mit euch, Alter. Ja, anders. Ah, die sind aber ja, du musst doch. Habt ihr Schuss ohne Ende, oder was? Ich hab 130, kann mir schon geben. Ich hab 95 gemeint, glaub ich, wenn einer 500 hätt, oder was? Nein. Hä? Bau da was drüber. Geil. Also, wo gehen wir hin? War da noch keiner? Gehen wir noch da in das Backstein. Backstein waren wir schon, oder? Wo ist denn eigentlich die Zone? Ja, Backstein waren schon, da haben sie sich runtergebaut. Gehen wir am Tennisplatz. Hinter uns. Tennisplatz. Tennisplatz. Na, hinter. Da, da einer. Brauchst gar nicht reingehen. Die sind eh da eigentlich. Wo ist der Mun? Ah, nein. Materialien brauchen wir, Leute. Da haben wir nicht viel, glaub ich. Ja, ich hab nicht viel, ne. 21. Ich seh gar nix von der Zone, weil da 1000 Marker sind. Lass mal die Marker alle weg. Ah, jetzt. Dann gehen wir in die Zone. Easy kill, easy wins sind das. Easy wins, Leute. Geht's aufs Haupthaus auf, weil ganz. Meine Lastung ist noch Kisten drin, da muss ich jetzt hin. Ein wenig Ausschau halten da. Ja, das ist sehr viel, aber ja. Das Haupthaus in der Zone. Alter! Was haben noch? Bin nicht in der Zone. Bin grad nicht in der Zone. Oh, der Sniper einer. Bin nicht in der Zone. Von wo? Sniper einer auf mich. Von wo? Bin schon wieder absolut weak. Er sagt nix. Wo denn? Er sagt nix, Kruzifix, von wo? Ich weiß es nicht. Ja, das musst du auch sagen, dann kann ich mich woanders konzentrieren. Ich glaub, ich seh's, ich seh's, ich seh's. 42. Bergab oder wie? Oh, ich hab getroffen. Bergung. Ich hab getroffen, hab ein blaues Leben abgezogen. Der ist allein. Wo ist er? Auf 240 am Berg oben. Okay. Oh, der war knapp. Leck mich am Arsch. Boah. Das sind zwei. Ich will nix sagen, aber ich bin absolut One-Shot. Geh her. Wo bist du noch? Ich bin nicht mehr am Haupthaus. Ich bin auch am Haupthaus. So, mir nicht, oder? Da hast doch du aufgebaut. Jetzt baut er halt daneben. Ich weiß nicht, was er. Eigentlich muss man weitergehen. Wenn ich jetzt in die Zone reingehe, dann bin ich down. Ja, geh halt nicht rein. Schau da raus. Ja, geh jetzt, ich hab noch 10 Verbände. Der schießt nicht schlecht, muss ich sagen. Ja, der schießt nicht schlecht. Was hat er denn da? Das gibt's ja nicht, aber mir schießt man schlecht, ha? Ja. Muss da mal ein Headshot dabei sein, oder? Oh, das war doch ein Treffer jetzt. Hör doch auf, ey. Das ist doch crazy. Gebt's mir jetzt einmal Verbände, bitte. Okay, ja. Sehr gut. Jetzt auch noch Trick, Alter. Zone kommt rein in 10 Sekunden. Ja, gehen wir weiter. Ja. Warte, ich baue mich da oben. Da sind wir. Kommt's mit? Ja, kann man, ich bin Ja, das ist absolut da gebaut, gell? Das weißt du, oder? Ja, ich hab mich schon gebaut. Ich bin schon hier unten. Die gehen wir jetzt so, auf geht's. Echt? Zone kommt. Ja, aber nein, scheiße, ich bin verkehrt gelaufen. Scheiße, wir haben anders gefickt. Auf am Berg da. Ja, auf am Berg, auf geht's. Zu mir. Ja, ja, ich komm mit. Der ist mir jetzt nicht aufgefallen, ist klar. Ich fahr runter, ich fahr runter. Ja, was nicht? Ich fahr ja auch, aber ich trag gleich durch. Ich hab schon wieder aufgebaut. Weil da ist auch noch Kiste, mei, da kann Mei, da hat ja keiner weitergebaut. Fahr doch weiter, weil ich den Sprung schaff. Ich hab nix mehr, ich hab nix mehr. Ich hab noch was, wart. Ah, wart, gehen wir außen rundum. Ja, aber die Zone kommt, oder? Siehst du? Ja, Zone kommt, aber ist wurscht, jetzt sind wir schneller. Ich hab nix mehr zum Bauen, Leute. Brauch unbedingt was zum Bauen. Ja, ich hab 70 Stor, hab ich die. Wo sind denn die anderen zwei? Die werden da unten jetzt irgendwo sein. Ah, unter uns sind sie. Die haben was abgebaut. Ah, das hat sie. Okay. Super, jetzt haut's mich runter. Ganz toll. Auf geht's, am nächsten Berg auf, oder wie? Haben mir was zum Bauen? Hat zufällig einer Slurpees oder was? Oder ein Saft? Nee, ich kenn nicht. Saft, ja, ja. Kann ich wieder nicht. Das letzte kannst du wieder nicht bauen da. Ja, bei mir auch, also. Oder ein Saft über? Nein. Nein. Ja, wer blockt mich denn da? Sind bloß noch 10 Leute, diesmal müssen wir's gewinnen, also ein Riesenthema. Oder ein Verbände, oder ein Verbände ja, wenig. Verbände hab ich. Hab ich auch. Jetzt bauen wir uns erst mal irgendwo ein wenig ein Beisel, aber er muss schon wieder. Du hast da vorher drei Stück gegeben. Ja, ich hab natürlich nicht alle hergegeben. Mir haben doch drei Stück Verbände gelangen. Ja, wo geht's jetzt eigentlich hin da unten? Wir haben jetzt ganz herum. Das heißt, da unten. Gehen wir nicht in die nächste Zone? Da unten ist ein Loot-Drop bei FSO, den muss ich holen. Warte mal, wer ist noch down? Ja, du holst ihn, genau, die blöde Fall, du. Geh her, du. Bleib stehen, weil da hinten ein Better Base ist. Ja, was soll ich denn da, wenn mir du drei Verbände gibst, wenn ich ohne Alter, du musst dir halt, ja, ich brauch meine selber. Nein, gibt er schon. Aber warum baust du nicht was, wenn du irgendwo runterhupst? Das versteh ich nicht. Weil ich jetzt eigentlich nicht gedacht hab, dass das so weit runter geht. Habt ihr noch Material ohne Ende, oder? Kann man da rumsnipern, oder? Hab ich wieder grad drei Verbände. Ah, mich hat er auch. Leck mich doch. Okay, jetzt wird's aber eng mit der Heilung. Ich hab keinen Schuss mehr für den Sniper. Der ist nicht mehr drin, oder? Hallo, Mann. Wart, ich komm. Aber der geht verdammt gut. Ja, holt's weg, ich muss ein paar Busse heilen. Ich hab nix zum Bauen, null. Ja, ich hol ihn schon weiter. Ja, hol ihn, auf geht's. Hol ihn schon weg. Hast du was zum Healen? Wo ist er dann? Wo ist er dann? Wo ist er dann? Hey, bauen wir uns Lagerfeuer. Wo ist er dann? Lagerfeuer. Absolut One-Shot. Wo ist denn der? Der ist da unten. Der ist 195. Direkt vor uns. Da wieder rauf, da wieder rauf. Ist der down, oder? Nein, überhaupt nicht eigentlich. Schieß noch ein bisschen, schieß noch ein bisschen. Ist das einer? Ja, das glaub ich, ist einer. Der ist runtergefallen, oder? Ja, der ist, du weißt nicht, ja, glaub schon, dass er oben ist. Nein, ich kann mir fast nicht vorstellen. Doch, der ist runtergefallen. Ja, ich hab kein Fass geschossen. Gehört noch jemand? Ja, machen wir jetzt Lagerfeuer, oder? Ja, jetzt müssen wir den erst noch holen. Den müssen wir noch holen, der ist noch da. Ich hab nix zum Bauen, Kruzifix, wo ist denn ein Baum? Kann nix bauen, oder kann jemand was abgeben zum Bauen? Den brauchen wir jetzt nicht holen, jetzt healen wir uns erst einmal. Ja, jetzt erst einmal mit Zone, oder? Ja, jetzt healen wir uns erst einmal. Ja, ich brauch auch Lagerfeuer. Brauchst jetzt nicht ohne mich anzünden. Das brennt schon. Ja, ich lauf in Zone, Alter, weil Zone kommt. Ja. Da vorne ist er, da ist er, direkt vor uns. Direkt vor uns ist er. Ja, ich muss da rutschen, ich kann nix bauen. Ist schon weg. Down ist er. Ist schon weg. Oh, da schießt einer um. Noch einer, da ist das gar nicht mehr. Baut mal was, baut mal was! Nein, kann jemand was bauen, oder? Ja, wir sind in Zone. Ja, deswegen muss, man kann deswegen auch bauen, aber wenn man in Zone läuft, dann wird man nicht getroffen. Ja, die Zone ist anders. Da unten, Hans! Wir sind 10 Leute, die sind in der Zone, die müssen wissen. Ja, wir müssen in der Zone sein. Da vorne ist ein Loot Drop, müssen wir auch holen. Ja, das ist intens. Schießt das halt zusammen, schießt das zusammen, Leute. Die laufen. Also in der Zone noch. Scheiße. Ich kann ja nix bauen, ich baue. Bitte baut's was, bitte baut's was. Nicht der schon wieder, bau was. Ja, ich muss. Bau halt was da. Ja, ist Wied ohne Ende. Ja, ist ohne Ende Wied. Ich baut keiner was, wir stehen alle da. Jetzt ist er down. Ich hab doch schon was gebaut. Ja, ich kann doch nicht rein, wenn ich nix zum Bauen hab. Ja. Dann mach halt die Tür. Mach halt die Tür, wenn du in der Luft stehst. Ich hab keine Schuss mehr. Wo sind denn die anderen eigentlich? Da oben, Hans, der kommt mal. Jetzt Schuss mehr, ich kann nicht mehr schießen, mein Schuss mehr. Selber kann ich. Was zu dem Loot? Saufi? Saufi, Mann? Mann, die sind über uns, die sind über uns und ich hab nix zum Bauen, ich kotze. Jetzt kann jemand was abgeben. Bei wo ist der Saufi? Ja, die schießen, die schießen. Wo? Oh. Von da oben. Oh. Ja, absolut gleich, ja. Ja, super, jetzt stehen wir super da. Leute, kannst du schnell was bauen? Ja, ich bin doch schon dabei. Ja, nochmal weiter, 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 weiter. Meinst du, was ich die ganze Zeit tue? Ich bau doch schon wie ein Behinderter. Ja, wie ein Behinderter baust nicht. Gut. Jetzt haben wir in der Zone. Geil. Eigentlich ja nicht. Wir müssen ja, die immer noch Schuss, aber ich krieg einfach. Ich hab auch bloß 22. Das hat's ja schon mal. Ja, freilich. Nee, aber links von uns, links von uns. Links von uns, Alter. Hast du Schuss? Hast du Schuss? Hast du Schuss? Ja, da steht er. Ja, wart, ich geh her. Der steht frei. Schnell. Frei gestanden. Wo läuft er? Komm drauf. Down. In der Hütte drin. Da is noch einer, da is noch einer. Die kämpfen. Ja. Im Affe. Ja, der is neben mir, warum sagt denn keiner was? Wir haben ja ich hab ihn schon. Das hilft mir jetzt nix, ja. Ja, Alter, jetzt bin ich down, Alter. Du bist nur. Ja, du kannst jetzt den Loot Drop nicht aufmachen. Doch, hast du das gesehen, wie ich den aufgemacht hab? Ja, hilf, tu mir mal wiederbeleben oder so. Wo sind denn die? Ja, da is die anderen sind frei. Alter, das is grad einer. Ja, den hab ich gleich, der is fast down, jawohl. Jawohl. So schaut's aus, Leut. Jederzeit. Ja, also Zeit war net so. Wie viel Kills? Das war mega intens. Fünf Kills. Drei Kills, jawohl. Fünf Kills. Ja, das war jetzt aber net nett von dir, gell? Das heißt jetzt so.